ja jätkame suures ringis tänase näituse eelviimase rühmaga, milleks on rühm number 9. Ja palun aplausi meie kohtunikule, proua Connie Redhead Austraaliast. Ja palume ringi meie osalejat. Suur puudel must, suur puudel hall, väike puudel must, väike puudel hall, Tiibeti terrier, käepuspuudel must, lõvikoerake, kavalier King Charles Spaniel, käharakarvaline pishoon, prantsuse bulldog, Bostoni terrier, mops, vene toi siledakarvaline, vene toi pikakarvaline, toi puudel, papillon, faleen, coton de tular, shih tzu, havana pishoon, Tiibeti spaniel, Belgia griffon, Brüsseli griffon, väike Brabrandi griffon, Lhasa apso, Chihuahua pikakarvaline, Chihuahua lühikarvaline ja 9. rühma rivi lõpetab Hiina harjaskoer. Ja kogunemisalale ootame kõiki tõu parimaid juunioreid. Juunioreid kogutakse rühmade kaupa, alates rühmast number 1 kuni rühmani number 10. Seega palun kõikidel järgida ringi korraldajate suuniseid. We are waiting to the collecting area all best of breed juniors and our ring stewards will collect you by groups starting from group number 1 until group number 10. So please be careful what our ring stewards will tell you. We'll be right back.
ja üheksanda rühma tulemused on järgmised. Neljas koht, fourth place. Suur puudel must, standard poodle black, osaleja numbriga 1570. Kolmas koht, third place. Käharakarvaline Pichon, Pichon Frise, osaleja numbriga 51. Teine koht, second place. Shih Tzu, koer numbriga 11. Ja üheksanda rühma kaunim koer and the winner of group number 9. Chihuahua lühikarvaline, Chihuahua smooth haired, koer numbriga 56. Ja veel kord kutse kõikidele tõuparimatele juunioritele. Teid oodatakse kogunemisalale. Kes veel pole sinna jõudnud, siis on viimane aeg